Acara ini disponsori oleh Pamirsa, ring tengahin panglalah COVID-19 nasional nyihnayang parincapang ring tanggal 8 Agustus warsa 2022, nanging wilanganipun kantun mungguh ring kawentenan 4.000-an diri. Selanturnyane wilangan pasien padem wenten 10-an diri, tambis 20 diri. Asapunika taler indik pawewehan pasien kenak COVID-19 kauningin nglangkungin wilangan kasus anyar. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19 wenten langkungan 4.000-an diri. Dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri. Raris pasien kenak wenten langkungan 4.000-an diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 6 yutaan diri. Asapunika taler kauningin pasien padem nincap 8 diri. Ngenenin pasien COVID-19 sane kantun karawat, kauningin langkungan 40.000-an diri, miwah suspek wenten langkungan 4.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.